Хьан гайма ца лелийтира бай, хьан дегӀе гӀелал мискал йогӀур яц хьуна. Оцу хьан дегӀе гӀелал мискал ялийтира бай, оцу хьан даг чу ийман дуссур дац хьуна. Оцу хьан даг чу ийман доссаре терра бай, хьан шин бӀаьрга чохь эхь хир дац хьуна. Оцу хьан шин бӀаьрга чохь эхь хиларе терра бай, хӀокху хьан шин куьйго хьарам-хьанал къастор дац хьуна. Хьан шин куьйго хьарам-хьанал къастаре терра бай, хьан Делах кхерар хир дац хьуна. Хьо Делах кхоьруш хиларе терра бай, хьан дахар беркате хир дац хьуна. Хьовсийша, мел ду хӀара дуьнен дахар? 1990 года дуьнен чу ваьлла, 2010 года дӀакхелхина. Маса шо ду цуьнан? 20 шо ду шуна. ХӀай 20 шо де бевлларш, кхайкхам бу-кх шуьга. Шу ду тӀаккха, шу ю тӀаккха, чӀагӀйийла шу. Шаьш кханенга девр ду аьлла, кхана Ӏийчалле девр ду аьлла, масийтта беттанашка шаьш девр ду аьлла, чӀагӀйийла шу, тешам бу шу. ТӀаккха вай хӀунда ду те, вежарий, оццул мало еш хӀокху ислам динехь, ламазаш те санна дуьтуш? ГӀиллакх дац, гӀуллакх дац, доьналла дац, стаг вац, борша вац ламаз ца деш волу. Вай дӀа муллар ву иза, вац дӀа а хӀиттина пичаш йоцуш. Уггар хьалха аса а де. Хьайца цхьаьнца гӀуллакх оттаделча, вела къежа хьо, хьайца гӀуллакх оттаделча, веза ве хьо. Бакъалла хьо цхьа дог цӀена верг хетий, хьо цхьа диканиг хетий, хьайн дагара лачкъа а дай, кхечун дагара хаа гӀерташ, цунна тӀаьхьаваьлла лела хьо. Аьтто болчун тӀаьхьаваьлла леларх хьо аьтто болуш хир вац хьуна. ГӀийлачун хьо улле хӀоттарх, гӀийлачунна гӀо дарх хьо къелур вац хьуна. Ахь дина долу дика дуьсур ду хьуна, ахь дина долу вон дуьсур ду хьуна. Шина дегӀ чохь долу цхьа са ду-кх, ши дог ду. ДегӀ шиъ хилар бен, хьуна хьан вешалла а гергара стаг ву. Даггара лелош долу гергарло дуй? Хьуна чу са диллина, хьуна шен са, дегӀ, шен даьхни кхоор ду. Хьуна оьшучу меттехь ву а волуш. Иштта цхьа даггара лелош долу хӀума, и ду-кх доттагӀалла. Накъост бохуш долу дош, иза